Diphu Club along tongsekot pen Karbi Rong Asar Amei asong pen mei kangni. Tokjir Cine Production pen kasonse pini kachinghon alamarjan Hills Area Development Minister Sumit Ronghang arideng pen kangpu. Sarihajan PWD IB adung along bus kachonghong adim kaselam. Hini angdeng Dhansiri, Kharia Basti, Nagachang along Karam Festival kepaman. Kardom, News Time along pen neli Vedaban Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Club along Phre niphai 13 arni tongsekot pen Karbi Rong Asar Amei asong pen mei kepadopon abirta pherangke pen birta nangpale. Chandra Singh Teron pen kecharipon amei along Ajit Rongpi pensi mei kepha alamthe pachiniponlo. Labangso amei along UKSA ameiphu Ratan Terang, KLNLF a chairman P Dili, KFA ameiphu Rajesh Tisso, KSA ameiphu Bijoy Bey, KNA ameiphu Nathan Ronghang, SSIDC abidisar J I Kathar atum chetongdun. BJP ta jongsi alanglitum labangso a-bill nangchunpondet pulo tangte nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen ke kevangji nang, abangphu kilik sitame mangpang political party, ma mangpang political asong sitame nelitum rong rong nangpalulongle, lapen nelitum arat nanglitum along nangpadunlongle. Lapen ako ni krepi angbong jongsi nelitum aphan kachingvai chingsai pen jongsi nanghang pulo tangte halabangso gaon panchayat alam aputhak kopisi klem nangji, bang kosonsi amen klem nangji ma labang ke mo hala kachingvai pen le chethan chemum lonang. Durga Puja lapen havar Riso Nimso Rong Aje aphan kekim kerang kisi kedang apor ahut pirthe arvi nangkesun ajok lahini arong aje aphan katikukji angring nangdokok asonsi theklong. Lapu lapen Durga Puja lapen havar Riso Nimso Arong Aje nanglitanglo. Lahini arong aje kepachunji aphan non malom kisi kedang dode sangse asonsi theklong. Karbi Anglong Talavir along havar Riso Nimso Arong Aje ketalonji aphan kisi kedang apor ahut pirthe arve nangkesun ajok kisi kedang amo pen chenglok ason ason kepaphrang nangji amo paphrang thekthedet ason. Diphu rongsopi ahithi along ta arve kejangsir ajok arong aje ahithi prinpre le asonsi theklong. Tokjir Cine Production pen kasonse pini kachinghon alamarjan Phre niphai 13 arni Hills Area Development Minister Sumit Ronghang pen kangpu. Karbi alamarjan kasonse la-an sose pachethang nanglang lapen paprangdun nanglang pusi lamthe jaipon. Laso alamarjan kangpupon along kachetongdun KCS ameiphu Chandra Singh Kro, KFS ameiphu Dhoniram Tisso, VDC Chairman Dilip Singh Bey, Saising Rongpi lapen ongdung atum chetongdunsi ardi pidun. 26 angdeng KCS Nihang Donsuri Zonal Karbi Youth Festival aklam along ingthir-et nangji pusi Phre niphai 14 arni adap porphai 11 apor malom pen Japralangso jutang aklam along kepangchir asai keklempon abirta KAT News apherangke Bokajan pen birta nangpale. Labangso kepangthir asai keklempon along Tirikam Amei ameiphu Riso Singnar, chunbang Honoram Singnar, Nihang Donsuri Zonal Committee ameiphu Romesh Singnar, chunbang Kangbura Ingti, Maheshwar Tokbi, Edison Terang, Henry Hansepi, Rengka Rongpharpi lapen Tirikam Amei pachethang chunbang Bishnu Lekthe pen chenglok Tirikam Amei lapen Nihang Zonal Committee klembangphu bangphi atum cherap chetodun. Non malomso apor aphan birta amei tonmarik sena. Hurry up, hurry up. Hero Company gives you a beautiful opportunity to have any kind of scooty or bike with the best help of easy loan facility. Also, it will be covered up with best driving comfort, best mileage, easy spot finance, best looks, et cetera. Service accessories and spare parts are available here. Please contact nearest authorized dealer. SMV Motors, opposite of DIG Bungalow, Diphu Manja Road, Karbi Anglong, Diphu. For more queries, please contact 9613731109 or 9101147818. J and J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435925116. J and J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Dihena mo aphi puthot birta along vangthulo. Sarihajan PWD asai hem adung Phre niphai 13 arni adap porphai 9 apor pen motor kachonghong adim kaselam pon abirta Karbi asai hem along Bokajan apherangke pen birta nangpali. Sarihajan PWD IB adung along motor kachonghong adim akehai Sunaram Lekthe amethang akhi adat pensi selam ponlo. Alanglilong kacherap kachetodun abangphu bangphi atum lake Moniram Ronghang, VDP Secretary Rohin Teron lapen Moniram Kramsa atum cherap chetodun. Arni arve ahut motor mate bus kachonghong ahut katora chetong nangkok titi pu mathasi amethang akhi adat pen sai paklem ponlo pusi birta ripdunlong. Bokajan along kedo apherangke aphan BJP ajahak abangphu atum kether lapen kapinrem aputhak Phre 13 arni Bokajan Press Club along tongsekot amei padosi Bokajan pen nelitum apherangke ladak KAT News along birta nangpale. Bokajan along kedo Ganesh Paswan pu inut pherangke aphan BJP ajahak abangphu atum kether kehap lapen kachingkrin lake chokche lapen kechokche abangphu Joyram Roy, Parthar Bhumik, Gautam Saikia, Jayandip Upadhyay, Chunu Mech lapen ari sangho atum pherangke Paswan aphan chingduk nangji pusi Bokajan Press Club atum lamthe cheparai. Bokajan Sub Division angkang BJP amei pado sita Bokajan Press Club pen birta humri dunde puta cheparai ponthu. All Adivasi Students Association of Assam, Diphu Dhansiri Regional Committee atum pen patirpi ponsi, 2018 aningkan abha, Phre niphai 12 pen 13 arni an hini angdeng Karam Festival kepaman pon abirta Katni Sosai hem along Dhansiri pen birta nangpale. Our culture is our identity pu athepi en pen Dhansiri Nagachang Kharia Basti Church Field along alir alon pen hini angdeng Karam Festival kepado pon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen retired Chief Manager Sanjay Kumar Tanti chetongdun. Gate से हमने खड़ा होके हमने के आदिवासी रीति रिवाज से हमने वहाँ के स्वागत करने के आशा रखा था। गतिके Manpeng alohi aman pen All Adivasi Students Association of Assam Central Committee ameipi Pradip Nag, All Adivasi Students Association of Assam Central Committee achunbang Joseph Minj, SI of Police Lalmohan Gowala, Arpana Sorkar lapen kachopha alohi aman pen RAS NGO a Chief Advisor Sangpi Niso Terangpi pen chenglok pen-an kachopha pon alohi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, dumi thakmi, kurvangthu.